kampung. Goreng ikan sambal pete, gulai kuning, ikan sungai. Selamat sore, kita makan siang hari ini guys. Di toko yang sama nih menunya berbeda-beda nih guys. Hari ini ada ikan asapade, cumi-cumi, ada gulai kuning, ikan sungai, patin, ada ikan nila goreng, ada ikan kampung, ada sambal balado, ada juga ikan bawal. Oke. Tumis.
lupa like, comment, subscribe di Bobo Official. Beri nonton tapi tak dapat. Dadah.